Yeah, welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Akulu TN ndi tione kuti ma update ali bwanji kumene kuti fukatu pano pande tukuyandikira ku world war. Anyway, foreign minister wa dziko la Iran pano pande ali ku dziko la Russia kumene akufuna akambirane ndi madala Putin pa mbuyo pakuti America yasakadza chinthu chimene iwo anagwirizana pamodzi ndi Iran kuti achipange kumene kunali ma nuclear sites. Ndiyebe America yabwera polisako kunthu kuja ndiyebe statement maruluka ma statement angapo komano choyambirira kuti ayi abwere kae atikambirane. Cha number 2, pali maripoti onena kuti Russia ni kuti ngati pakufunikira pena pake ngati nuclear ku dziko la Iran, Russia ndithu ili ready kupanga kwaapatsa. Akuti ili ready kwaapatsa kwatumiza kuti akulu osadandaule ayi mabomba ndi amenewo mutha kusunga. The news itokhala kuti close titaona kuti information imene itokhala kuti ili very close kukhala yoona potengeranso kuti anthu waso anali limodzi Iranimo ndi ma scientist aku Russia kukhala mu Iranimo ndikumapanga yani ndikumapanga program imene ya nuclear. Ndengati yo anakwanisa kupira memujama ndikukhala ndikuma panga zimene zozo ndekuti that means athaso kupereka like hey ngara pangira limodzi atha kupereka ta akulu sija yakanika. Okay, tangotengani basi muzigwisa ntchito. Nde report ndimene ngakhala kuti silili kwenikweni confirmed koma benzoti ndizimene ndithuzi kumveka kumeneko. Nde tionenso makabaka Russia ikakambirana ndi Iran pambuyo pangoti foreign minister yo FM apita kumene kuku kuti akakhale pansi nde akaone kuti apanga bwanji. Kumbali naye ndikuona kuti uku nde kuti JD Vance amene ngati vice president wa Trump komanso Trump mnakeyo ndithu ali busy ndithu kuopseza dziko la Iran ndipo aliopseza kwambiri kuti alisayesere kupanga china chilichonse ndipo lisayesere ndipo likangoyesera limene liwona ndithu limva madzi komano zomwe wayankhalero president prime FM foreign minister wa dziko la Iran akuluakulu sizikuonetsa kuti nkhondo iyi izizira mwapompano chifukwa iyeyo wachita kunenetsa kuona kuti anamfusa mtolankhani wakuteke anamfusa ameneyo kuona kuti inuyo mukuona bwanji ndi ma threat ndi chiopsezo chimene akumapereka America kuopsezana kuti musa yesere kubwezera wabwezera ku America ndipo mutha yanchane akupasana chilango chowawa akupasulani kuposa amene anapasulira pam yankho lake iye anayankha kuona kuti inetu ifeyo tu kwenikweni sikuti tiyankha ndife ifeyo sitiyankha ndife koma yankhe ati international community liyankhe dziko lapansi chifukwa nkhaniyo ndionena kuti ife ndameta yambidwa atiyamba atiphulisa then afterwards akubwera ati musalende afterwards akubwera akuti mukabwezera ndikuti muona makuti ndewana kuti ife pacha nkhani yopsezedwa ndele siti maopsezedwa sikuti manga awina kanga ropseze koma apereka warning kuti ataki imene yachitikayo sikuti isidwa mmene asidwira amweyayo koma iwo ndithu abwezera ndithu ndipo abwezera sikuti sakayikira so yako kuti makuti
and mabarracks also amene ali around kumeneko ku Middle East asuti so agone kuti agone tulene kuti ncha azindira kuti wina chibomba chamfira pamutu. Right? Iwo wanenesa kuti ife ndatibwezeraro. Ife yose sizateka abone kungoti panga attack. Ndo osabwezera. Right? And remember, ngasi matso anthu USA nthawi zambiri imaopedwa kwambiri. Panali nthawi inake imene Trump yemwe anapha General Commander dzina kama Mashudi Qasim Soleimani. Amene ndithu atamupha iwo Americans anazanena kuti ifeyo bla bla zambiri mbiri kuyankhula ndi anawuza kuona kuti tibwezera. Ndiyeno atatero barracks ya ku Iraq ya America anayinyenya yonse kuinyenyeratu yonse kuinyenya kumene unthu unafa asilikali okwana 50 yakuti aku America komanso enawo amene analipo anapeza nemuvula maubongo. And America inayisetsa kupanga cover news imene kuti isarani isaulitsidwe like nangasi iwo Iran operation imene yoyo attack imene yoyo anaichula kuti chimbama chochitisa manyazi. Ati imene yo dzina lake pacha ma operation mato amabasa maina to pacha. Israeli operation imene imapanga ku Iran imachitwa kuti the rising lion. Kangu wa Yuda. Lion of Judah. Kwa vano sizi kumvekaso. Sizi namvekaso zibeza after makanika kupanga. Sizi namvekaso mpaka na USA inabuya uzirani kuza thandizira. Fa umambi loku jana amajulusa kwa bili. Lion of Judah chanchani rising chanchani lion ya. Kuma afterwards nabeza oti basi. Zabeza oti aganika ku kumaliza ntchito imene adayamba. It was just 2 days. Fakwena kwena basi na America imene mapitiliza. Ndiye izo zomaka ndi zimene ndithu zimachitika. Nde anayitchula imene kuti chimbama chochitisa manyazi ataphwasula ku chano ku Iraq imene ku base yawo imene ya Americans. Base imene imatchula so kuti I think imechina ngati lion iso yonche Assad chanchani. Assad base chanchani. Imechina kuti ngati lion yonche imene nalo umene koko. Ndana ipolisa basi ndiye nkwaoza kuona kuti musabwezere. Iran nazo musabwezere sopano. Amama kabwezera nkhondo yamba. Ndeno prime minister tina kuti foreign minister oku Iran wanenetsa pano kuona kuti apano pamene nkhondo yayamba. Apano pamene nkhondo yayamba. Palibe kugona, palibe kugonja. Koma apano papena nkhondo yayamba sopano. Nde actually alumikizana nzawo oseo Iran yalumikizana nzawo ose. Ijaso kunena kuti Russia ndi friend wenu wa Iran ndipo chili chose amapangana konzati asanachite. Right? Ndebe apopo ndizona kuti sitikudziwa kuti kutsogolo kuno sopano chikhala nene chani chatsandi chani kuti chifukwa ma report former commander wa ku Russia wayankhula kuona kuti iyi imene kuonera kumene kukupitako ndikwawo ndithu ndipo kumene kuti kupitako osachotsera amene tumwe kuti ndikwawo ndithu. Ero akuluakulu ndebe information ili pano ndi imeneyo kuti anytime ndithu anyamata tizikufunani. Achinyamata tizikufunani kuti inu teni mukayimire mbali yako kuti inu teni mukathandizire mbali yako nanga sindi waluwo. Guys, kada ufuna wambira kwakulu zovuta. Komabe linaso report lomalizira ndona kuti abwelezaso kuona kuti nzeru za jirani simunazipange pick up
akuti nzeru zakuchirani simunazipange pick up. Ati foti eniyo mwaphulisa ma empty sites. Ma empty amene ma barracks amene mukuona nawo anali empty amene zonse zofunikira adachosa kalekale. Anadziwa kaleso. Ndipo akuti programu ipitirira. Uranium alipo wambiri so kwambiri. Ndipo mabomba awapanga. Anyukeli yawo. Ndipo kachika kuli ari kulichana zimene alibezo ntchito. Ndi Iran nayonso ndithu yayima ndipo yana kuti simasalenda. Trump akakamire kandana akakamire aliyo simasalenda. Ndeno issue ina ukunkupeza kuti Trump kwako wakhala ngati wapanga attack foreign country dziko la eni koma sana bange consult sana fuse kai kuma congress sana fuse asati malawi congress yayi kuli lithu kumene bill menela kudutsa kumene koko right madolo akulu mene koko maofesura ukungopanga chiganizo ngati chanchani yayi ndi anthu akupanga ujeni pakumveka zoti anthu okay ambiri akuyankhula. Actually video ya mademo njani ndia fake sikuti ndi video niyeni yoyera anthu apanga mademo komano anthu ambiri amboma azibanizo zosusa ajani ayankhula kwambiri adzuzwa Trump amudzuzwa kuti ayisanapangeza bwino ndipo ena akupanga akuyitanira kuti timpange impeach like tinchose pampando like the way amana bangira before it pajana mpanga so impeach pacha nde nkhani yake ndiyo nkhani yake ndimene Trump wangupa zipanga zinthu mwaika komanso pano ma Americans panopa atopa ngumva zoti dziko lawo lukwamenya nkhondo lakuti atopa like palibe even masapota za Trump eneniwo sakufuna nkhondo like atoperato zingumva zoti apanga nkhondo you see nde anthu amenewo ndamenso pano bawono zoti yayi akuluakulu this is not on, this doesn't add up kuti tizikhaso lupangaso nkhondo zina teni tipange focus za chitukuko yathu muna ku China pano basabanga alibe nazo busy za nkhondozi akomano ndikupya kwambiri pa nkhondo koma alibe busy kuti azikapita maiko ena azikapanga mkhondo kwena wake. That's why China inatukopya mwana pano basumanga bangaso compare America ndi China magemu ramena kwanona kuti ye makuti amajani awa ama electric cars iyo nimasika kujepa ku China arulusa magali moto enieni magali moto enieni aja kuti ovuta ajaso ongwendera magets charger era kwa kundaizo zimeze kuchitika guys nde abatingotero kuti tipatsane ma-update naso kusogolo kuno komabe izo tikuendera pano pano pati kuti chinkulirano chakula kuti kupita sopano ku World War. Guys, thank you so much. Malawian Cameras.